Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Temaşevan heyecan de beş edacı en basa adaban meşi bikin meş çavatı kırını. Me tek tev jwara gotun işab bıça avaytı kırını ezviş kazım jwara de dakika da bukurti beşim. Şartın meşi pişti pek hatın deman meşi hat merif peşi çidke ezana ki tıkunun. De pişti ezan rajim merif kameti tiniti ezan kameti un tev dizanın. Lidise ez kameti bguri mezhebi şafii beşim bguri mezhebi şafii Allahu Ekber Allahu Ekber eşhedü en la ilahe illallah eşhedü enne Muhammeden Resulullah hayy alel selah hayy alel felah kad kâmeti salatu kad kâmeti selah Allahu Ekber la ilahe illallah. Piştivi disa bguri mezhebi şafii merif çidke merif duayı kameti idhune vşi Allahümme Rabbe hâzihi da'veti tammeti ve salatil qaime آت سيدنا محمدا الوسيلة والفديلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا الشفاعة وإنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين واتي التوحيد دعاء اخوان تنيات اخواتين تيد بشي مسألة ومناك كازبيشم ازبنيات باري من القبلية دكم چار كاد لميجا نيرو جبونا خداي خوا الله أكبر ده وقت داسي خوا تفخست وشد خونين لسبقور مذهب الشافعي وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين وقت التوفيق خان تدبيجي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاتحة دخوني فاتحة كيجانا فاتحة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين نش فتحي لي دعاء بي فتحي را بربخونه أو جي سنة ده بي فتحي را زم السورة آياتكي أنجي سورة كي مربخونه çok asgari bir yani sürekli enindeki şey ayet be. Yani yaji ayete bukasi kul huvallahu anji bukasi süre Kevser inatine kel Kevser hemen bese icad beriya vi zemin sürede mere e'uzu besmele dukhuna Allah khuna mesele ki be ihtilafı mezheb Şafii da mere beriya vi da jibukhuna baştı. Henek alim jdi mere ne khuna jdi. Bu kanaatımı da ihtiyacı ku mere e'uzu besmele de beriya zemin sürede bu khuna nak. Ev kanaataki min şahsi az bukhaji gelen peri nakim yani. پشتی مرد زمین سوره خوان مرد الله اکبر ده چه رکوعی مرد استفاده سر چوکا خواه پشتا خراس دکه ده رکوعی ده ان هندک سبحان ربی العظیم سی جارا مرد بیشه normal 5 جارا مرد سبحان ربی العظیم بیشه başlar ده و دورا مرد سمی الله لمن حمیده مرد خراس دکه تیک دکه یعنی وقتی بریا مرد نشی رکوعی فتحی ده چوا مرد تیکه مرد ساخه تیک دکه دورا جی مرد ربنا لك الحمد بیشه و ده الله اکبر secde de seccara merif Subhane Rabbiyel E'lad beji enindek pencar merif beji daha başları merif gazıda haft neye beji tek ve haştere yani. Beli merif dücara bu sadece secde orta hardu secde da rutini merif radbe rekata çe radbe rekata siye düdya rekata düdya da edi merif vecehetu nahune merif rekata düdya da vecehetu nahune احتیاجی پیتونه مر به عوض بسمله دست فتحی و زمین صورت که و که رکاتا اول ما چواش ور ایزا کن به شکل رکاتا دودیاش دخونه اجاد رکاتا دودیا دام تحیاته اگر نمیشه مرد رکات به قیدین میشه سوی مرد تحیاته و اللهم صلی تبید خونه نخیر اگر نمیشه مرد سه رکات آن چهار رکات به مرد چاخی تحیاته خلاص دکه تاني اللهم صل على محمد بيجي رد بسرخر ركعة السيا تحيات دي ساب بقول مذهب الشافعي التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله تحيات جي بيايم دركاتا داوين دا لبي تحياتي مرو اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد دخونا لبي فرا هناك دعاء دنينا جين ورا خاندني باش دبد مذهبي
حنفی دا دعای کی گله کی مقبول هیم مذهب شافعی دا جمروی دعای بخونه باشه وش اللهم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ويكجى ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب مر أفان حرد دعانا بخونه سر من راسد فتلا السلام عليكم ورحمة الله دور سر من شبيد فتلا السلام عليكم ورحمة الله تابع مذهب الشافعي دا نيتا دركتنا جلمي جيجي پر گرينگه وقت مر سلام داده گره مر نيتا کو ادیم من مجا قدن جلمي جي درد كم اوی نیت جی پیرا بینوارم دعای نمیجن بریان نمیجن یم پشتی نمیجن متوید پرتوکه کا پچوک دا تهدو 5 صحیفه نویسانی هم آداب و ارکان خواندن قرآن تدانه هم علم تجوید تدایی هم جی همی دعای دنوا نمیجی و بریان نمیجی و پشتی نمیجی گشت تدانه بناوی الف با یک نور نویسانی پرتوکه کی de ve nokta me yekta nokta komeda demal paramda hatiye nivîsandinê meriv dikare bigire ser kompîtera xwe dikare derxe kopî jî bike yani ne ku em dibêjin bira kes bi peretî bistîne em reklam nakin wisa ji bo re xizmetê yani meriv dikare denê ser kompîtera xwe an ji derxe fotokopî makîneya fotokopî da kopî jî bike denê mala xwe ji bo xatir merwan dana tevî bixune ez karim bêjim piyasê da pirtûkekî wiha ku bi temamê nimêj û adabê nimêjî û duayê nimêjî û tesbîha giştê de hebin pirtûkekî wisa ez di piyasê de hêlê rast natibim ew îş xwe re bigirin bi zarokê xwe bidin xwendinê wê gelek baş be înşallah piştî ku meriv selam dajîn Allahümme ente selam ve minke selam tebarekte ya del celali vel ikram ala Resulina selavat ve selavata ser peygamber tiniti subhanallah ve elhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim dibêje dura süre ayetül kursi dixune sivsê cara subhanallah sivsê cara elhamdülillah sivsê cara Allahu ekber tev edu sivsê cara mesela medi subhanallah uca dura pekem sivsê cara dinî dibêjin wisa ev jî subhanallah kîçû dura sivdu cara din sivsê çima sivsê peygamber aleyhissalatu vesselam sivsê gotiye sivsê yani siv çar bêjî sünnetê dertî siv du bêjî sünnetê derdikeve sedêm sivsê pir tiştên gotin lê bamı girîgnin hinek dibêjin salê insanan cennetê didin sivsê ji ber meriv di sivsê salîtiya xwe da digîje emrê xwe mükemmel gotinin yani be min tişta girîng ew peygamber wisa gotiye em jî wisa qebûl dikin lewra Xwedayê Teala di Qur'anê Kerîm da dêjî ve ma atâkumur rasûlu fexuzûhu ve ma nehâkum anhu fentehû Resul çi dawa evî bigirin çi jî nehiya we jê kir men'a we jê kir wî tiştê nekin yani peygamber gotiye em jî dikin peygamber çawa xwestî ji me re jî wisa xweş e piştî sivsê cara Allahu ekber merigo merdê Allahu ekber kebîren alîmen ve mevlen nesîren La ilahe illallahu rabbi vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir o destê xwe bilind kiriye subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab ev duayê hanê di destpêka kirina duayê de tiştekî gelekî girîng e hinekî ez dinêrim ezin ayet dixwînin hinek tiştê didin dibêjin lê dua ya girîng viya ye ya girîng ew e subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab meriv bêje destê xwe bilind kî dua dikî dua meriv çi dike duayê îmanê İmana kamel, duayı kabul kırına ameli merva, duayı Xwedayê Teala sıhhatê bidin merva, duayı ku Xwedayê Teala hafza merva jî şu bela û afata û musîbeta bike, hafza merva jî şerrî insan û cinna bike, hafza merva jî şerrî insanê nebaş, cîranên nebaş, nizam akrabayê nebaş jiwan bike, ji xelkê re jî tiştê xweş meriv dua dike, yani nifir û tiştê nexweş û çêr û pêçariyê duayê wisa ne dua jî nayê hesibandinê ji xwe gere meriv ji bîr neke وقتی مرد دستی خواب بلند کرد مرد حضور خدای تعالی دای باوا که خدای تعالی را خبر داده ده حضور مزنان دا مرد گره زیادتر به حرمت به نوسه یعنی مرد حضور بابی خدا کالی خدا و سپی خدا چه مردش مزن لبران از به حرمتی نکم ده حضور خداش گره مرد وسا به حرمتی نکه تشتا پری گرینگ دعا به دفتری نکنی ج قلب مرد واره یعنی دل بخوازه قلب بخوازه مرد به حرارت کی وقتیش خدای تعالی تشتا کی بخوازه از باورم خدای تعالی دعای مرو قبول کنه خدای تعالی نمیجامه تماما دعای مرو قبول بکنه و امانت خدای تعالی بود